Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Hello, Niela, how are you? Té, kosa i ariv aou la, aswar avèk moin la? Bin, mi koz anglé, poukoi? Poukoi ou koz anglé? Bin, ou koné koi? Aswar, konm di le bon kréol, mi lé totosé, mi lé anbété. Vréman, vréman, vréman. Akoz? Oua, kan i anvoy aou lékol la, kan i di aou sa poz la kol la, sa lé vré sa. Parske kan i anvoy aou lékol, ou parti poz la kol. Entre guillemets, ma pa parti poz la kol, mé ma pa u la shans d'alé pli loin lékol. Donk, du kou, zordi, nou néna dé zinvité. Oui. É le bann moun, i sa fé la kuizine zordi? Voilà, i sa fé la kuizine é i parl trè, trè bien anglé. Mé moin... Non, di konmsa, i parl pa in mèrd fransé, kréol. Voilà. Alé bézé la. Ah oui, mé moin, konm di, kouyon konm mi lé, na pa aprann tousa, non. La, astèr zot tout pou koz anglé, amoin bézé, bézé, bézé. Ah bon? Ou san aou parèy in initil isi andan, parske ou konpran pa rien. Mé ma tradui pou ou, kas pa la tèt. Bin oui, mé aou fo kour dèrièr aou pou tradui pou lézot. Ah bon? Bin oui, parske ariv in moman ou oubli ou ke le moun la, atèr la, li konpran pa. Eh, ékout, ma koz an fransé, an anglé é an kréol. Voilà, ce soir, nou va dir ke Jean-Claude, tous nos invités, quoi. Banna i koz in ti pé, André Béton osi, voilà. Ki sra laba, on va voir dans un instant. Ah oui, voilà. Hein? É bin, tousa, i parl in ti pé anglé, donk tousa la va tradui in pé. Pou, té ou lé gars, domaz pou moin. Domaz pou moin. É ok, ok. Voilà. Bon, bin, mi sava oir banna, apré mi rovien alor, hein? Ok. Ok, ok. Ah, a lot of people here. Ah, what is it? Oh, I like you because you are, welcome to Réunion Island. Ah, thank you. Ah, oh, where are you? Who is you? I'm from Calcutta, Calcutta in West Bengal capital. Yes. And we are here for an exhibition. And I got some friends like you, and I'm here. Ah, okay, okay, okay. You are talents. Your talent is, you are an artist. Thank you. And you make a lot of things. Yes. What is your talent? I am a fashion designer by a profession. Yes. And I do painting by my hobby. And I love to make people beautiful. Ouais. And that's why I design on clothes, on accessories, and everything related on the beauty. Ah, okay, okay. You are not alone here because you are, ah, what is your name? I'm Noman, Yes. Noman Malik. Yes. I'm also from India. Yes. Basically from Gujarat, but living in Calcutta. Yes. And yeah, and here I am. What are your jobs? What is your job? By profession, I'm an architect. Yes. But I also love to do photographs. Yes. And apart from photographing, I love to do painting, lot of artworks, anything related to design. But this night you don't cook for you. Ah, I don't cook that much. Why? I love to eat. That's why. Okay. Same me. Same me. You are not alone, so, because nous avons Monsieur André Béton avec nous. Oui. Et Monsieur André Béton, ou lé, on peut dire ça, une galerie d'art là-haut, oui, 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 à la PK, hein, voilà, dans les Hauts de la Plaine. Ouais. Alors, dans la PK, dans les vieux bâtiments derrière le vieux l'église, la PK la fermé en 1972. C'était, pour ceux qui rappellent pas, c'était un centre de redressement pour enfants, tenu par les frères. Et donc aujourd'hui, nous sommes dans les locaux et nous faisons vivre les locaux par une galerie d'art. Donc, et dans cette galerie d'art, nous reçoit les photographies de Noman Malik et ainsi que le travail d'accessoires de mode de Swastika Mukherjee, ke na 2 an de sa, moin la trouvé an Inde, à Calcutta, é ke nou la désid de fèr in pon ant, in vré pon ant Calcutta é La Réunion. D'accord. Et André, André Béton. Oui, tout ça fait partie de la culture. Et que serait la culture si nous n'avions pas Aline Murin avec nous, hein, chargée de la culture à la région. Hein, Aline, hein, I'm very happy to receive you. Yes, very, very happy too. Mais moi, surtout, ce soir, c'est un honneur pour moi d'être avec ces artistes qui nous viennent de l'Inde, mais surtout André, André ke la fé vizit amoin, mi pé dir résidence d'artiste, André, hein, ke la fé vizit amoin les expositions, les travaux de ces deux artistes qui nous viennent de l'Inde. Une façon surtout pour dire à nous, ben, il faut pas nous fermer, au contraire, nous ouvrir à l'océan Indien, et c'est un bonheur d'accueillir l'Inde chez nous. Et mi kroi ke they forget to sing something, Your Love. Yes. La Réunion. É nou va mèm dir sa an kréol. Mi èm, nou èm La Réunion. Ok, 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 ok. Oh, this night, aswar, donk, this program, the name is, this program is Plaisir Créole. Ok. You know, Plaisir Créole, Plaisir Créole. On Plaisir Créole. The first Plaisir Créole is to eat, to drink, to sleep. No, it's not. It's not true. It's just, okay. You cook for we? Yes, I'll cook a Bengali dish from India. Bengali dish? Yes. That's of fish, because fish is our main food. Ah, okay. And we eat fish with rice. So today I'll be cooking fish kalia. Right. Which is in Bengali called macher kalia. D'accord. There are a lot of fish in your country? Yes, there are a lot of fish. There are fishes from lake, Yes. fishes from ponds, Yes. fishes from ocean. Ah, d'accord. Donc, il y a des poissons de l'océan, des poissons des lacs, des rivières, et tout ça, ça vient de Bangladesh ? Bengali. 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 C'est le Bengale. C'est le Bengale, voilà, voilà, voilà. Parce que nos amis viennent de Calcutta, et Calcutta, c'est pas trop loin. C'est la province du Bengale. La province de Bengale. Voilà, donc. Et donc, elle va nous cuisiner ce soir un plat à base de poisson. Alors, de poisson avec des épices. Many, many, many spices? Yes. Yes, hein, what sort of spice in your fish? It will be along with cumin. Yes, cumin. Coriander. Coriandre. Yes, hein. Coriander. Sorry. Then cardamom. Cardamom, hein. On. Then white mustard. Moutarde. Yeah. D'accord. The cinnamon. Cannelle. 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 Clou de girofle. And cloves. Cloves. Ah, girofle. Des clous de girofle. Voilà, hein. Voilà. And yogurt. Yaourt. Yaourt. Ah. It's not sweetened yogurt. Ok. And the bay leaf. Ça, c'est quoi ? Laurier. Laurier, ok. Any speciality of your country? Yes, this is a speciality of my country and my region. D'accord. Because it's located at the east of India. D'accord, ok. West Bengal was, Calcutta was previously British capital, and there's a biggest, like, money or export comes from India, which is specifically the place is Bengal, where the fish goes out. C'est un plat typiquement de son pays, donc de Calcutta, avec de poisson. Et puis, Bangladesh fait partie de Calcutta. Et il y a beaucoup de poissons qui sont exportés vers toute l'Inde, hein. Hein? It's exactly, yeah? A lot of fish to export in India. Ok? Export. Ok, ok. Ok, ok. Donc, monsieur André, ah oui, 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 parce que là, hein, fini les histoires poisson in the India, parce que monsieur André Béton, c'est pas du béton, c'est monsieur André. Ah, ben, mi pouvé pa lès banna konmsa, dans le désespoir. Moin la amenn dé ti zandouy, bien fimé, bien sèk, é ou fé in ti rougay zandouy o fé d'boi aswar, voilà. Because the cooking is in veritable exchange between India and Réunion Island. Yes. Ok? É donk, ou sa fé pou nou in ti rougay zandouy péi, bien sèk, avèk, bien travayé, bien konm i fo. Dakor. Konm kréol i èm. Bin, lé bon. De tout fason, dopi talèr, nou antann in bri dopi laba. Sé parske ou fine mèt out zandouy dan la kokot minit de lot koté, é li fé in ti bri dèrièr. Mé li lé pa jénan. Oui, li lé pa jénan, o kontrèr. Sé in bon bri. Sé in gayar bri. Hein ? It's a good sound. Sound. Makes you hungry. Yeah. Li la touzour fin. Vant i krèz. Vant i krèz. Li antann lo bri, son vant i krèz déza. Ok, ok, ok. You begin? Yes. Ok, it's ok. Alé, nou komans. Lé bon, alor. Alé, lé parti. Bin voilà, ah ouais. Mon Dié, ousa la gingn marmit la, oh ? Sa sé in ti tempo, i sort Maurice. Ah bon ? Sé in ti kokot minit, mé banna i apèl sa tempo laba Maurice. Ah bon ? Oui, ah bon ? In tempo, sé in ti not de mizik, sa, in ti sékans de mizik. Mé dopi talèr, li fé bien la mizik, li, hein, parske ou la vi dopi talèr koman li sou zorèy avèk la mizik, la. Sa, i fo véyé, parske si ou vèy pa la, i bril tout sak néna dedan. Ou fé la soup andan la, i bril. Ah bon ? Oui. Lé vréman, vréman pratik. Lé super éfikas, lé super pratik, épi na pa rien pou shanjé dedan, lé sinp, lé sinp a manié, tout sa, ouais. Hein, mé in zour, néna in moun la ni kuizine poi kréol, ke lé poi. Hein, amenn konmsa, kan li ni kuiziné. Kan la parti, la di, hein, Jean-Claude, moin té di aou in afèr, tout Réunionnais qui se respecte se doit au moins un jour d'aller à Maurice. Et dans son bagage de retour, amenn in afèr konmsa. Bin oui, in tempo, i apèl sa laba. In tempo, voilà, voilà. É sa i kout konbien a pé pré a Maurice, la ? De l'ordre de 40, 50 euros a pé pré ? Ah, jamais. Moins que ça encore. Jamais, 9 euros. 9 euros ? Oui, 9 euros, sa va. D'accord, alors. Bin, lé bon. Bin, mi lès aou anlèv out machin, mi sava oir banna déor, la. D'accord, lé bon. Lé bon, mi revien apré. Alé, a talèr. What this? These are turmeric. Turmeric. Safran, chez nous. Saffron, yes, used for marinating the fish. Ouais, tu dois faire une marinade, oui. You must make a marinade. Yes, must marinate with the salt and turmeric. In Bengal, people believe that if you, this is like antiseptic. If there is any bacteria and bad part of the fish is inside the fish, it will be killed if I put marinate with the turmeric. Le safran est un antiseptique et qui tue toutes les microbes dans le poisson et tout ça. Donc tu vas mettre du safran et du sel à l'intérieur. Ok. Thank you. And then there is a salt which I'll be using for marinating. Yes. And here are some spices which I'll be using for giving a great taste. Yes. These are cardamom. Cardamom. You cook with cardamom? Yes, in India people use cardamom and every time. Not every time, but yeah, in a special dish like this, we use cardamom. Okay. And is a part of garam masala. Ah, yes, yes, yes. And here are, On met du cardamome dans le massalé. Masala. Massalé. Massalé. Yes. Massalé à La Réunion. Massalé. Oui. Massalé. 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 Hein, di in ti kou koman i di sa ? Di aou massalé. Massalé. Massalé, di aou. Massalé. Massalé. Masala in India. Ok. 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 Yes. This is the cumin seed. You can see. Cumin, ok. Yes. Which has a very nice fragrance as you use in Réunion. Yes, ouais. On utilise ça beaucoup à La Réunion. Because since I'm traveling and I have heard, like, Réunion is special for their spices. Yes, yes. And I'm so excited to see this over here, and obviously the smell and the quality of the spices are great over here. I'm sure this will be a very good taste. Yes. And here is the coriander. Yes, coriandre. We call it dhone bit. Yes. And here is cardamom. Cardamom. Yes. Which is green cardamom. In India, you get bigger brown cardamom as well. Yes. But specially for... Ça, c'est du cardamome vert, hein. Yes. And especially for cooking food, yes, we use green cardamom. Yes. Pour cuisiner des plats comme ça, il faut du cardamome vert, hein. Mais bon, là, il est pas trop vert, il fait sec un petit peu, hein. Bon. Yes. And here is our special favorite cinnamon. Yes. Love the smell of the cardamom here, and the shape is very different what you get in India. Yes. It looks very, very nice, and I find it artistic. Ah, okay, okay. What is her name in French? I don't know, not know. Ah, Niela pétèt koné, hein. Sé koi sa, le non la, sa, hein ? Sa sé kanèl. Kanèl, ah, kanèl. Bon, la mi sa dé kou an Inde, mi koné pi kanèl, moin. Dizon, bann kréol, bann fransé an Frans koné pi tomat la. Kanèl. And we call it in Bengali, yeah, daruchini. Yeah? Daruchini. Daruchini. Chini. Chini. Daruchini, because chini is sugar in Bengali. Ah, okay. Now it's, if you eat it, it's sweeter. Okay. So they call it daruchini. Ah, ok. Alor, sa sé konm du suk an bengal, alor. Ou té koné sa, ou ? Koné pa ? Mé ditou. Ah, bon, konpran pa, konpran pa. Ah, dakor, kanèl. Voilà. Kanèl, kanèl, baton kanèl. Kanèl. In Réunion Island, a lot of people use kanèl in the dish. But in the cake. In the cake? Yes. Okay. Yes. We use... Dans les gâteaux. Oui. We use it in a lot of dishes, comes from India, yes, like, especially like kebabs and pulao, biryani. Yes. These are used with this cinnamon. Ah, ok. It has a great, Dans les biryani, dans beaucoup de plats, on utilise ça. Ok. Yeah, and it has a great Ayurvedic value as well. Like, yeah, it's good for throat. Yes. When you are not well, for throat sore, you use it with a hot water. Ah, c'est bon pour la gorge, pour le goût, enfin, pour beaucoup de choses, alors. And good for teeth, ache. C'est bon pour les dents aussi. Yes. Mal aux dents. So, it has a lot of value. Ah, ok. Il y a beaucoup, beaucoup de bienfaits. Voilà. Exactly. Exactly. Yes. Ok. And here are another favorite of ours, which is called clove. Ah, ça, c'est des grains de girofle. Clou de girofle. Hein ? Clou de girofle. Yes. Ok. We call in Bengali is lobongo. Lobongo. Exactly. The name is Bengali. Le nom là-bas en Inde, c'est... What is the name? Lobongo. Lobongo. Ah, yes. Sorry. Excuse me. I thought I speak in Bengal. It's different because for us, Creole and speaking French is as difficult as you find it, okay, Bengali. Okay, okay. Bengali. Bengali. Exactly. Okay. So here are the spices. Yes. And here I have the bay leaf. Laurier. Yes. In Bengal, we call it tej pata. Pata means leaf. Yes. And tej pata, why it has a very it's a very strong smell. Ah, ouais. So that's why we call it tej pata. And we use these in sweets as well, and in biryani, like pulao, ouais, ouais, and lot of, like, fish curries and all as well. Ah, ok. C'est très bien pour les poissons, pour les briyani, tout ça, mais c'est très fort. It's very, very strong. Yes. Yes. Ah, ok. C'est très, très fort. And donc, faut pas en mettre beaucoup, ça, dans les plats, les lauriers, hein. And here is our special yogurt. Oh, it's Piton des Neiges. Piton des Neiges. Yeah, is Réunion Island. Yes, I got it from here. The mon, the height mon is Réunion Island is Piton des Neiges. Okay, okay. That's brand. Nature? Yes. Yes, nature. This is natural, which has no sweetened value to it. Oui. I'll use the little bit soury taste inside the fish gives a richer tongue taste. Ah, ok, ça va adoucir un peu le poisson, hein, c'est ça, André, hein, ça va adoucir un peu le poisson, hein. Voilà, ok. Est-ce que le yaourt, il remplace la tomate, c'est ça ? Ah, is yaourt is similar of tomatoes? Tomato has a different taste, yes, though it is sour, but it's very different than the yogurt. Ah. Using yogurt in fish is very much traditional in Bengal. D'accord. Like, hein, les yaourts dans le poisson, c'est vraiment traditionnel là-bas au Bengale. Hein ? Ok, yes. Ok. And yeah, if you like spicy food, I'm sure which Reunion people love. Ah, here is yes, a chili. Yes, yes, yes. Absolutely. No, from Reunion. It's not green chili, it's not red chilies, it's black chilies. Chili, yes. You know black chilies? Yeah, yeah, I just got to know few hours back, when I was actually searching for the chilies inside the market to Yes. make this food, and I find out this in the garden, Yes. and I loved it. Ah, ok, ok. I èm out zardin. Parske dan out zardin, néna piman noir, é piman noir, i trouv pa bonpé laba. É pou sa, i doi dir ki ? Mèrsi a Mésyé Daniel. Mèrsi a Mésyé Daniel. Parske Mésyé Daniel i fé tout le travay. Ok, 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 ok. Ok. And after? So I'll begin with the fish marination. Before that, I have taken the fish from the market. Yes. I have cleaned it because it has blood on into the fishes. So I cleaned it well. Yes. So now I'll marinate for half an hour. Li la ashté sa dan in supermarché, donk du kou, i fo vréman bien nétoiyé avan. Bien tir le san, le blood. Hein, ok. One. Et là, tu vas mettre, nous, on appelle ça du safran, mais son vrai nom, c'est curcuma. Yes. It's possible to speak, oh, it's no problem. Tousa, zot pou rakonté. Non, ma di konmsa ke li pé koz in pé pli for, li zèn pa. Voilà, é moin, mi té pa di dan son zorèy, li pé itiliz son min si li vé, you can use your hand if you want. No, it's not necessary. It's not possible to use your hand. Because you are afraid about, No, no, no. In India also, we do not use hand. Ah bon. Donk la, èl la mélanz le safran avèk le poisson. Ils disent que c'est un antiseptique. Voilà, exactement. Ouais. Mé fo dir laba, dan le bann rivièr, le bann rivièr, bon, bin, lé pa klèr konm La Rényon, parske... Non, parske la poin rosh. Lo lé vèr. Non, parske kan la poin rosh, i pé pa èt klèr konm de lo. Ah, dakor. Sé laba, la rivièr lé vèr, lé brune, défoi lé griz. É la, si li ékout, ah oui, li kroi vré, parske ou di. No, I told her, you use the turmeric. Èl i itiliz safran, to antiseptik the fish. Yes. Because also in your river, it's a little bit green, brown. You have a lot of, it's not clear. He say your river is dirty. It's not exactly. It's clear because it's muddy. Yeah. Mé bon, in pé la bou, la, mé bon, in pé la bou. It's muddy. Non, mé di konmsa, André i di ali son rivièr lé sal. Lé pa posib, son rivièr lé pa sal, non ? Aline, kosa ou pans, ouais ? Non, non, non. La rivièr isi lé prop. Na galé dedan. La Rényon, tout lé zoli. Tout lé zoli. Voilà, tout lé bien. Ok. You need to antiseptic the fish. Ok. Sé pou sa ke na bezoin de trété lé poison avèk in antiseptik ki lé le curcuma. Voilà. Alors, how many you let it, I'll keep it for 30 minutes so that the salt goes inside and get marinated well. D'accord, donc il faut laisser 30 minutes le poisson avec le safran, le sel, mariner. You prepare during this time your mix? Yeah, I'll prepare, yes, I'll prepare all my spices during the get marinated. Ok, donc elle va préparer dans le pilon. Ok. And I'll prepare it. I have just a question for you. Hein? Yes. Yes, just a question for you. A question. Allez, pose votre question. Because a lot of people come here, I ask all the time the same question. Yes. Yes. What is the name of this fish thing? What is the name? I don't know. What is the name? In Réunion Island, the name is kalou. The name is pilon. Or somebody say the name is pilon, the name kalou. Okay. And other people say pilon, kalou, kalou, pilon, pilon, kalou, kalou, pilon, pilon, kalou, pilon, kalou. You, who is... Néna in shanson la dsi, hein ? Néna in shanson la dsi. Pilon, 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 kalou, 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 pilon, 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 kalou, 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 pilon. Kalou pilon. Kalou pilon. Kalou pilon. Kalou pilon, non, kalou pilon. Kalou pilon. Oh. Kalou pilon, kalou pilon. Okay, okay. What is the name of in India? You use that? We use that, but very old time people used to use that. I really don't know what is it called in now, like, in India, in Bengali. So, bon, vié moun i itiliz sa, mé zot mèm zot i koné pa le non, i égzis touzour, mé zot i itiliz san konèt le non. Ouais, yes. I have seen one with my grandmother. Yes. She used to, just because she didn't had the teeth, she used to put the pan inside that and used to paste it well and eat it. Sa granmèr itilizé. Pa le dan. After that, I don't know where it gone. Pa le dan. But now you have a mission, if you accept, it's to discover the name of this, Yes, I accept. I'll go back. I'll definitely message you what is the name of it. Ok. For sure. Ok. Donk, dèk li ariv Calcutta laba, li va dir anou koman i apèl sa laba. Ok, ok, ok. You can prepare your mix, non ? En fait, ça, We come back in, ok. C'est un instrument de villageois. C'est un instrument de village, tu vois. Que les grands-mères utilisent ça là-bas en Inde. If you live in the town, you don't use that. You have a mixer, robot. Yes, exactly. Yes, yes, yes. The same for us as well. Seulement les personnes dans les petites villes éloignées utilisent ça, mais dans les grandes villes, on utilise des mixeurs et tout. Ok. We come back in 30 minutes. Dans 30 minutes, on revient. Ok ? Ok. Ok, ok. Just we found out. André, la, moin té ésplik banna sé koi in andouy an anglé. Mi gingn pa di sa, moin, ma di sé same crazy man. Hein, apré, di amoin konmsa. Ah, like André. Kit sa mèr la. Ok, bon, la, ou la vi ? La, kosa ou fé la, André ? Alor, bin, moin la fine fé bouyir zandouy, moin la bien fé bouyir, donk la, ouais, néna la ti trip. La ti trip, hein. Sé le méyèr, sa, la ti trip, non ? Eh oui, exactement, si la pa sa, lé pa zandouy, hein. Ah ouais, ouais, ouais. I fo néna, voilà, lé bien rotourné isi, koman la bien mi sa dan la trip, le koshon mèm, ouais. Ouais, ouais. É kisa la fé zandouy la ? Rémi la Plaine des Cafres. Rémi la Plaine des Cafres, alor. In ti koukou à Rémi la Plaine des Cafres, alor. Rémi la, tout le moun i koné Rémi la Plaine des Cafres. Lé bon, ok. Bon, bin, mi ashèv sa, nou artrouv talèr. Nou artrouv talèr, alor. Yes, it's good. I speak to you in Ginger? Yes, this is ginger, freshly got from the garden. Yes. Now. In my garden. Yes. That's beautiful. We'll need some of it to develop the taste of the fish. Yes. Ok. C'est très bon pour dans le poisson. Yes. And we, in Bengali, we call it ada. Ada. Yes. Ok. Donc, là-bas, ils appellent ça ada. And very much used for fish and mutton and any kind of non-vegetarian dish. Ah, ok, hein, dans les plats végétariens, on met beaucoup de gingembre. In Réunion Island, in French, the name is gingembre. Gingembre. Okay. Gingembre. Gingembre. Okay. Gingembre. Yeah, okay. I did it. Ok, ah, ok. Ou koné zinzanm ? Bin oui, mi koné zinzanm. Ginger, ginger. Bin oui, mi koné parske nou, nou boir in boison. Voilà. In boison i apèl ginger. Ouais. Ah, ok, ok, ok. In Réunion Island, we drink ginger. Oh. Yes. Okay. Use the paste. Not the juice. Ah. Juice, obviously. Yes. But you mash it, like mash it. Yeah, it's like a mash it. Yes. Mash it. Ékraz. Ékraz, ékraz, ékraz. Ouais, é apré, i fé du jus avèk. Voilà. Ékraz, zot i itiliz tout, koi. Ouais, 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 ouais. Comme nous. Ouais, comme nous aussi. Ouais, ouais. André, out zandouy i marsh bien, la ? É bien, bien kui, gard sa, na lèr apétisan, hein ? Oui, tu peux goûter, oui. Voilà. Un petit peu salé comme ça, mais il faut un boul ri avec. Lé bon, bien kui. Ah, bon, hein. So slow today. That day you were like, chuk, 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 chuk. You're so slow. Slow. What happened? See, I have got a gecko. Speed. What is? Gecko. Gecko. Yes, special from Réunion. Ah, il a un petit lézard dessus, un gecko, un gecko, un gecko. Le petit lézard, il marche partout, là. The green lizard, green lizard. Un petit lézard vert, quoi. Hein ? Tu as acheté ça où ? Traduis pour moi, s'il te plaît. You buy this where ? In Saint-Pierre. Ah, Saint-Pierre. Mé sa, nou lézar, sa. Sa, nou lézar, nou, sa. Lézar vèr, lézar vèr, pa tro, sa, pa tro isi, souvan, hein. Un green lizard. Mé na in ti pé partou. Green lizard, yes. Green lizard, hein. Yeah, ouais, ouais, ouais. Yeah, it's good, it's beautiful. Thank you. Ok, ok. Chez Rémi, à Plaine des Cafres. André, ou la di amoin konmsa ke dan out rougay zandouy, ou mèt tomat avèk zoignon, mé pa plis parske tout le bann zépis lé déza dedan, hein. Voilà, voilà, voilà. Ouais. Pa bezoin rajout plis k'i an fo. Tu fais frire seulement avec une boule riz blanc et tomate, zafèr lé inpékab. Fé frir le zandouy. Oui, ou fé dé troi rondèl, avèk in, voilà. Atann, koman li di sa la ? Ouais. Avèk in boul ri blan. Ou fé frir avèk in boul ri blan. Mé sé sort ousa ? Sé sort sa, Cilaos, sa, non ? Ouais, Cilaos. In boul ri blan. Agard, agard, agard son pié, agard son pié. Agard aswar la koman li lé. Pat atèr. Té pat atèr ? Pat atèr. Pat atèr. C'est une nouvelle recette. Pat atèr, c'est une nouvelle recette. Pat atèr. Pas chaussures. Without shoes. Without shoes. Oh, yes, without shoes. Pat atèr. Because a lot of people live in Cilaos, okay, don't shoes because shoes is very expensive in Cilaos. You know? Yes. He says he unfortunately born in Saint Denis. Ah, du kou, ashté parske nou na in bo plas, hein. Ok, mé zot i koné koman la fé mèt kréol soulié ? Koman la fé mèt kréol soulié ? Ben, navé in gouvèrnèr, lavé in stok soulié, oui, dan le tan la koloni, avan la départmantalizasion. É si ou vé, pèrsone té ashté pa son soulié. Oui. Parske, ben, demoun té marsh pié ni partou. Alor, li la amenn pagod isi. É li la fann pagod partou li la somé. Ou koné pagod, bann ti zépine troi tèt la. Ah, ouais. É du kou, ben, demoun té oblizé mèt soulié parske lavé pagod partou. Ah, dakor. É sé in gouvèrnèr la fé sa. Ah, mé sé in kou de mèt sa, hein, parske fo mèt soulié tout le moun. Ben, demoun i ashté. Li fann brokèt konm lontan, té pou zéléksion, té pou pa demoun alé sa voté, té fann brokèt dan le shomin. Non, mé sa, sété la teknik Parti Kominis, sa. Ah bon ? Parti Kominis. Non, mé lé vré, ah ben, mi koné bien banna. Hein, ou lé pa in pé sektèr, non ? Non, pa ditou. Mé moin, ma koni zot teknik. Ah bon ? An fèt, zot té di zot moun, alé vot bonèr. Ouais. Donk, sorti de la mès la, tout la bann i sa voté. Ouais. Té in dimansh. É apré sa, kan tout la fine voté, la, zot i larg brokèt partou. Ah. Konmsa, na rienk zot voi lé dedan. Ah. Voilà, té in vié teknik dan le tan lontan. Sé in stratézi lontan. Mé koméla, na dot teknik ? Koméla, oui, mé fo pa dir, apré, demoun i koné. Ah, dakor. Donk, ben, bon, alor, ok. Nou oblizé pa dir tout. Mé bon, nou va an rès la. Oui, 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 sé top sekré. Nou va an rès la. Ouais, épi apré, ou koné sak la, sa i fé pa de politik, donk vo mié k'nou rès la, hein. Exactement. Ah ouais. Mé alé, ouais, in ti kou. Sé koi sa ? What is your top ? It's a hat. Ah, your hat. Yeah, I'll start preparing it now because 30 minutes is over. Yes. So let's, like, I'm gonna begin with the spices. Yes. Okay, see you. Ok, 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 ok. Èl lé paré pou komansé. Dan in ti instan, lé bon. Ou pé mèt le tin o doi de pié. La, ou vé mèt le tin dan son doi de pié. Hein ? Non, li vé mèt le tin o doi de pié. Gaspiy pa, gaspiy pa. É la, kosa ou fé la ? Ben la, mi ash lé zoignon. Ou ash lé zoignon ? Oui. Parske konm nou la di, dan le rougay zandouy, na zoignon avèk tomat. Avèk tomat. Hein ? É la, ou, kan ou fé rougay zandouy, ou mèt dot zépis oubien sinon ou profit lé zépis solman néna dan le zandouy la ? Ah, moin, mi mèt zépis, moin. Mèt zépis ? Ah, mé tout dépan. Mi fé lasasin, moin. Ah bon ? Ah oui, ah, moin, mi rajout in ti pé zinzanm, in ti pé lay, pa bokou solman, parske le zandouy lé déza bien épisé. Ouais, ouais. Mé kan ma fine bien fé bouyir ali la, mi mèt pa bokou, mé mi mèt in ti pé kan mèm. Dakor, ben. Hein, konm koi ke la di ke isi a La Rényon, shakinn i pé fé in rougay sosis, tout lé diféran. Shakinn néna sa fason de fèr, oui. Voilà, in rougay zandouy lé parèy. Zandouy, sosis, kari volay, épi ben, in pé avèk tomat, in pé san tomat, in pé. Voilà. É lé osi bon, hein. Shakinn na zot manièr fé, ben, fransman, lé osi bon. Parske moin mèm ma déza manzé dot kari ke lé pa fé ditou konm moin mi fé. É ben, fransman, lé bon. Voilà, hein. É André, sak i nou diféransi nout kuizine de la kuizine fransèz, sé ke dan la kuizine fransèz, na dé règ. Ah oui, il faut respecter, bien sûr. Dé rules, comme on dit ça en anglais, hein, nou la an anglé, non pa, dé rules. Oui, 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 dé rules, ouais. É alor ke a La Rényon, shé nou, nou na poin de règ. Non, sétadir ke shakinn i fé o feeling. Mé sé sa la fors de, ouais, sé sa ki fé nout fors, hein. Ben oui, sé la fors, hein. Ah ouais, sé ke la bann i fé le mèm zafèr, ben, apré, a in moman doné, ben, sé la pansé inik. Ben oui. Voilà, mé imazinons, ou manz in tartar de ton a la fransèz, mé dan in restoran, dan in ot, li sera prèsk parèy. Pa tout à fait, parske le kou de min la shanzé, mé prèsk parèy. Isi, a La Rényon, ou manz in rougay sosis shé kèlkin, ou manz in rougay sosis shé kèlkin d'ot, voilà, é ben, lé diféran. Lé diféran. Lé diféran. É lé bon. Lot i fé pa frir, ouais. É sé sa le plézir kréol. Voilà. Sé sa ki fé ke nou lé diféran. Nou rotir du plézir kan mèm. Voilà. Voilà. Ok. Exactement. Ben, nou va gout in ti kou la kuizine osi, oui, ben, alé, alé, bann Zindien la, hein. Nou va bien voir. Oui, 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 oui. Ben, de tout fason, banna zot i fo bien, zot i fé in afèr, hein. Aswar na in mélanz. Na le mélanz dé Zindien avèk le kréol. Le kréol. Voilà. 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 É banna la mèm di ke, vu de loin, an pasan vit, ou resanm in Zindien. Ah bon ? Ben oui. Oui, vu de loin, an pasan vit. La di konmsa. La di mi resanm in Zindien. La di konmsa, oui, la di, she looks like tantine come from India, hein. Ah bon ? She like, enfin, la pa di tantine, mé la di, si aswar la, you like in India ? Eh, ben la, si aswar la, mi resanm in Zindien, ben la, konm di, la bézé, la. Kafrine la son plas, nou na rienk malbar isi. Eh, La Rényon, tout le monde, eh ben, tant mieux pour eux. C'est le monde entier. Eh ben, tant mieux pour eux. C'est le monde entier, La Réunion. Nou va dir ke lé Kafrine koloré. Voilà. É André, ni la, li, kan li pas partou, tout demoun i di li resanm tout. Li sa an Afrik, ben la, li resanm in Afrikèn. Ben oui. Li sa Mayotte, li resanm in Maorèz. Li sa Malgash, Madagascar, li resanm Malgash. Li sa Maurice, li resanm in Maurisièn. Li sa Rodrigue, tout demoun i pran pou in Rodriguais laba. É kan li lé La Rényon, sé in ékstratèrès. Plézant, konm di, alé, rodé, ou koné pa. Ouais, ouais, ou koné pa kan li lé isi, sé koi ? La fantaisie, la fantaisie, la. Voilà. Out marmit lé bon la ? Oui, marmit lé bon. La fine mèt de luil dedan ? Ouais. On va mettre un petit peu d'huile dedans. Ok. É la, kosa ou sa fé la ? Mi sa fé frir lé zoignon. Oui. Apré, kan ma fini fé frir lé zoignon, mi mèt lo tomat dedan, mi fé jiter in ti pé, apré mi rajout lé zandouy. Dakor. Mé i fo lo fé i poik. I poik. Voilà. Ah, dakor. I fo lo fé i poik, la. Voilà, du début jusqu'à la fin. Jusqu'à la fin. Voilà, i fo lo fé i poik toultan. Ok. Bon, la, ou mèt lé zoignon. É mi èm lo bri de... Ah, mi ador sa. Marmit. Ouais, ouais. Kan ou pran la, oui, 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 la kuiyèr kont lo marmit, lé gayar, sa. I cook rougay zandouy. Rougay zandouy is... Rougay zandouy. Yes. Okay. Zandouy is intestin of pork. Okay. You understand? Yes, intestin of pork? Yes, yes. Okay, intestin of pork with skins, with all that you can't eat. You have to clean a lot. Okay. The intestin, you have to clean a lot. You add a lot of grease, the grease of pork. Okay. And you smoke the intestin, okay, under the fireplace. Okay? Okay. Okay. During 3, 4, 5 days. Hein? And you salt, pepper, and add the spicy, a lot of spicy, not chili, but only herbal. Herbal. Herbal, yeah. Ok. Hein? Que des herbes, du sel, du poivre. A lot of salt. Because when you do zandouy, you have to boil it during 3 or 4 hours. Okay. Because intestin is very, very strong. Strong. Hein? Okay. Yeah. You eat intestin of pork in Calcutta? No, we don't eat, but yeah, I have seen people making it. We have a place in Calcutta, which is Chinatown. So there, yeah, people make all these things. I have seen it. No, the nose, the neck of the Bon, la, li lé antrin èspliké koman i fé la tèt, fromaz la tèt, koman i fé lo zandouy, é lo ti fanm indien na lèr in pé étoné, parske laba, i manz pa sa. Na rienk dan bann kartié shinoi, i paré-t-il ke i manz sa. Donk, bin, li di konmsa, li manz pa sa, de la trip, i sort dan lo vant dé por. Li manz pa, li, sa. Ouais. É solman la, fransman, mi koné pa si zot téléspèktatèr, zot i konpran in afèr, mé difisil, hein. Difisil fé lémision avèk demoun ki koz pa out lang, hein. Ah bon ? Ah oui, zot tout la pou ri, amoin parèy in initil a koté, mi ri apré, moin, mi konpran pa. Bin atann, mi di aou avan pou ri. Non, mé aou oubli demoun. Ou ri an dékalé. Ah, ou ri an dékalé. Ou ri in ti pé an dékalé. Bin, ou san aou in pé initil, té. Ah. Ah bon, alor. Mé koz an kréol avèk li. Mé li konpran pa osi. Li koz an anglé ke moin mi konpran pa, mé koz an kréol avèk li, li konpran pa. É fé dé zès alor. Bin, nou oblizé, dopi talèr mi fé rienk sa mèm zès. Bol, trap, fé konmsa, lot fé konmsa. Rienk zès, mi di aou. Rienk zès. Difisil, hein, difisil, difisil. Bon, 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 bin, bon, inkièt pa. Mé èspèr ke lo manzé sera bon alor, son poison. Ah, lo manzé, lé sir, sera bon. Parske li voi, èl i èsplik bien kanmèm. Èl i koné son kari kanmèm, hein, èl i koné. Mé lo problèm pou nou, konm di, lo kréol ke la pa parti tro loin ou la pa voulu tro aprann langlé. Ah la la. Donk, i vé dir konmsa k'i fo dir tout bann kréol i rogard anou, alé aprann koz anglé, parske apré, sinon, zot sera anmèrdé. Nou sa pa rod lo langlé, nou, parske nout lang matèrnèl sé lo kréol. Nou i èm bien koz nout kréol, mé lo problèm, sé ke kan lot laba... Mé kan ou sort in ti pé de La Rényon, fo sava in ti pé ayèr. Bin oui, bin nou, konm di, totosé. Totosé. Totosé, konm di lo kréol. André, ou koné lo tui-tui, ou ? Non, lo tui-tui, sé zoizo, non ? Eh, bin, i souf ladan. Banna i apèl sa tui-tui. É ou la fine mèt tomat andan alor, alor. Donk, ou la mèt koi ? Zoignon, tomat solman la, hein ? Zoignon avèk tomat. Avèk safran. Avèk safran. Anfin, kurkuma, hein, nou di sa safran, nou, hein. Oui. Mé sé kurkuma, hein. Bon, non, sé pa, la, i koné pa. Safran kréol ? Sé safran kréol, bin. Hein. Bin voilà, safran kréol, hein. Sé nout safran anou. Sé lo moun déor i koné pa sé koi. Exactement, lo moun déor, i vé absoliman... Lé pa responsab ke lo moun déor i koné pa rien. Ah bin ouais. Épi, zot i vé absoliman amont anou tout. Exact. Ah ouais, remarké osi. Hein, ou noir, ou koné, on diré sé laltitid lavion, li la azot lintélizans. Moin lé sir. Le fèt de sort la mèr, la, i ariv La Rényon, le boug i ariv la, li, oui, parske si ou trouv ali dan son péi laba, li lé pa konmsa ditou, hein. Li lé ordinèr. Ouais. Mé mi zir aou, li lé ordinèr. Ariv isi, abit Sin-Zil. You understand? No, I didn't understand anything. Can you please translate that? Ah, ok. Elle a rien compris. Ah, elle a rien compris. Tu as rien compris. No. You don't understand. Ah, ok, ok, ok. He speak a lot of people, yes, black, white people, live in France, go to Réunion Island. Okay. On, when arrive in Réunion Island, is begin more intelligent. Madame Monson. Yes. Okay. Because because of the air? Yeah, yeah, yeah. Oh, I hope once I go back, I find myself more intelligent. Yeah. You know, I'm already intelligent. Yeah. Ok. Mi di konmsa, bann zorèy, kan i sort an Frans, le fèt de pran lavion, i devien, i ariv La Rényon, lé pli intélijan. Donk pétèt osi, perhaps, I don't know, hein, people live in India when arrive in Réunion Island is not intelligent. Okay. Same Réunion Island, same Kréol. Okay. We are not intelligent. We are normal. Ah bon? Gard in kou son kari, gard in kou son kari, alor. Ouais. Hein? Alor, André, le kari i avans. Oui, mé la, kan la kaméra i vien su moin konmsa, ou néna bonpé kaméra, ou la, gard sa, té. Hein? Kaméra i mank anou. Oui, le rougay i avans. Mé la, lé tomat, mi lès fé fonn in pé, moin, parske la, sé tomat la pli. Donk la, in pé pli gonflé tout. Dabitid, bann ti tomat sèk la, i sa pli fasilman. Ouais. Mé la, si ou rogard le kari, bin la, i fo lès ali sèk in pé. Avan de bat lé zandouy dedan. Ouais, ouais. Ou bat lé zandouy dedan, voilà. Bin oui, i fo bat lé zandouy dedan. An anglé, sé koman ? Put in the bottle, put in the... The intestin, quoi. Pork in the marmite. Oté, ouais, mé koman ou èksplik sa, sé intestin, pork. Bin oui, mé i fo donn azot lé mo, zot i konpran, parske sinon, koman i fé ? Koman sa i èksplik zandouy, mi konpran pa. Eh, le mo zandouy an anglé, koman i di ? Mé i doi avoir, crazy. I doi avoir kan mèm in, oui. I doi èt sosis, sosison. Ouais, smoke, smoke, hein, sé fimé sa, hein, donk, sé de la viann fimé an fèt, hein. Enfin non, de la trip fimé. Ah oui. Ouais. Non, i fo la trip, si la pa la trip, ouais. I fo in ti pé de viann osi dedan, non ? La, banna i fé zandouy light. Bin. Zandouy koi ? Non. Light. Light. In vré zandouy, konm la politik, i fo i san in ti pé. Ah, bin, hein ? I san for. Voilà, plis i san, bin, voilà. I fo k'i san loin. Voilà, i fo i san. Sé konm la politik, si i san pa, bin, pa politik. Ah oui. É kosa ou fé out ti marmit morisien la ? Mon tempo. Out tempo. Bin la, ma koup lé zandouy an ti bout. Ah. Nou va, donk, parske ou na dé formil, soi ou lès an gro morso, ouais, é la, i fo mèt in torshon, fo fisèl lé zafèr tout. Ouais. Konmsa, li rès antié, pou pa anlèz. É sinon, ou émièt. Ou émièt, lé bon osi, hein, lé dé lé bon, hein. Ouais, ouais. Dé formil lé bon. Donk la, mon zoignon, mon tomat la bien transpiré. La, mi pé mèt ali dedan. É la, i fo le fé i rès for. Ah ouais. Fo le fé i rès for, koman li la pa le tan de fé dolo. Voilà, li la pa le tan de fé dolo, la. I fo in rougay zandouy, i fo in pé sèk kan mèm, hein. Ah ouais. Ah. Sa, sé in avoka ki... Sa, sé in avoka ki tonm. Sé in avoka ki vien nou défann. Ki vien nou défann, hein. Ouais. É François, zandouy la i donn pa la gout, sa ? Ay, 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 ah, mé moin la, non. Ou na poison. Ou na poison. Ah, mé manz ali, moin. Débrouy ali, ma gingn in pé la gout domin matin, lé pa grav, hein. Non, mé la, sé la sézon de, koman ? Sézon de la gout. Non, non, sézon de, na pran de shoushou, la, fé mal. Ah. Sézon de koi, la ? Bin, la sézon la gout, la, parske tou lé zour, na la gout, moin, de tout fason, hein. É, néna in bèl koulèr, hein. Ah oui. Ah bin, apétisan. La, ou lès ali kui in ti pé apré ? Très peu, très, très peu. Pa dolo ditou dedan, rien ditou, hein ? Non, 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 non. I razout pa, sé konm dan in kari bishik, sa, i mèt pa dolo dedan, hein ? Ay, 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 té bishik, ousa bishik i vien, hein ? Ah. La, li mont, sa, li mont, sa, na pli bezoin, mé in grin bishik, hein. Bishik an voi de disparision. An voi de disparision. Ouais. É la koz sa, shanzman klimatik ou koi ? Mi koné pa si sé le Niño, la Niña. Oubien la, ou profit, i trap avan k'i ariv isi. Hein ? Oubien la, ou profit, i trap avan k'i ariv shé nou. Ah bon, fine trap dan la mèr ? Hein. Ah bon ? Hein. Mé bishik la, an voi de disparision mèm, parske sèt ané, na pa u bokou, hein. Mé bon, a défo de bishik, nou va manz in bon kari zandouy, hein. Kosa sa ? Ou la antandu la, zavoka i komans tonbé. Regard lé zavoka koman i fini asé gro. Ah ouais, lé bien, zavoka isi, hein ? Donk la, mi sa mèt ali dan in sak de ri. Hein. Mi lès ali pandan 2, 3 zour. Ouais. É apré, kan la fini, nou fé in salad avoka oubien nou manz ali konmsa. Dakor. Oubien sinon, nou fé dé sushi, mèt zavoka dedan. Osi. Hein, konm Manu la fé dernièrman. Voilà, nou pé osi. Dakor, alor. Mé moin, mi èm bien rougay zavoka, avèk piman, in ti pé de sèl, in ti pé zoignon, in ti pé vinèg. Ouais. Lé ékselan. In ti gout d'luil d'oliv dedan osi, non ? Oui. Ouais, ouais, pourquoi pas. Mé konm li lé déza gra, sé pa la pèn de mèt d'luil, ouais, ouais, sé vré, ou na rézon, lé zavoka lé déza gra. Voilà. Ouais. É sa, ou manz sa avèk de pin, ou fé in ti apéritif, lé in régal. Bon, ben, ok, alor. Bon, ben, viv la sézon dé zavoka, hein. Ah, ben, sa i komans la, hein. Ah oui. Ouais, ouais. In 1 or 2 days, hein, it's good for eat. But now it's not good because it's green. An kréol, on di sé vèr. In Creole, we say it's green. Okay. Green is not good for eat. You must, you put this avocat in rice. In rice? Yes, yes, but not dry rice. Oh, to keep it ripe. Yes. It's the same in India. Yes, yes. When we get the fruit which is not ripe, we keep it inside the rice. Yes. And after 1 day or 2 days, yeah, we take it out. An 2 ou 3 zour, hein, sé bon ? I fo 2 ou 3 zour pou ke li puis mûrir. Oui. Hein ? Ouais. Ou pé manzé konm désèr, ou pé manzé konm apéritif, ou pé manzé osi konm in repa. Voilà. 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 Like dessert, as dessert, as a main dish, and as a starter, as you want. You can eat as starter, as main dish, as a dessert. Okay. With sugar, with salt, rice, with sugar, with salt, with bread, Oh. with your mouth. With my ears. No? With crevette. Très bon. Kado. Kado. Gift. Kado is a gift. A gift for you. A gift for you. Oh, thank you. Thank you very much. So sweet. I put one stick of cinnamon. Li mèt in baton de kanèl. And three. Dé klou de jirof dan le pilon. Mé se pilon-la, li koné pa le non, parske laba, i di pa. What is it? Cardamom. This is the cardamom. Cardamom. Yes. Ok, ok. Mé pa bonpé, hein. Non, mé dé grin de cardamom. This is the first time my experience with this. Ok, sé la promièr foi ke li itiliz in pilon, hein. Dakor. Kosa la mi ladan ? Cardamom, kanèl, and jirof. Yes. Only three spices? Only three for now. Yes. Oh, okay. I'll make one spice first. Yes. Then the second spice, I'll make with the ginger and onion. Onion, yes. Okay, and the garlic. And the last one, I'll do it with cumin and coriander. Okay, okay. She say it's the first, li di ke sé la promièr foi ke li pil dan in pilon. Dakor. Parske dan son péi laba, li lé dan lé grann vil, é dan lé grann vil, laba, i mix, i pil pi. Rienk lé vièy pèrsone laba an Inde, laba, i pil ankor, dé trik konmsa. Mé li, non. Donk, sé la promièr foi. I fo li vien La Rényon pou pil zépis dan in pilon. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Mé bien sir, konm koi. Konm koi. On apprend toujours. Yeah, yes, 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 yes. Ah, it's different experience and I'm enjoying it. Une différente expérience. Voilà. Ke li èm bien. Enjoy. And from my grandmother, I have heard that if you paste, if you make this powder with specific this kind of thing, it's very good for health. Ah, ok, ok. Sa granmèr fabrik, fé lé zépis dan in pilon konmsa. É la nouritir, sèl k'èl manz, lé trè, trè, trè bon. Voilà. Mé la, la fine kui. Mé anvi gouté, na lèr d'èt bon, sa. Hein. Mé la fini, alor, André. Trap in ti bout dési, koman, lé sho. Lé sho. Non, parske kréol, i tann touzour le pom de la min kan i gout in afèr, hein. Tro sho. Apré, kan mèm. Alor ? Lé bon ? Kan nou manz, kèl èr nou manz ? Eh, atann, i fo le poison la fini. Ah oui, mé ou la vi ti fi la, laba, la, hein ? Eh ben, poukoi ou di ti fi la ? Ben, ti madam la, koi. Ben oui. Eh ben, ti madam la, la, hein, kan li fé la kuizine, la, li fé sa tèlman dousman, on diré li lé o ralanti. Mé non, bin, son afèr lé prési, li èm bien. Ou koné, non, mé sé in artis. Voilà. Lé zartis lé konmsa. Voilà. Voilà. Kan i fé zafèr, fé dousman, voilà. In ti pé konm la kuizine fransèz, la, lé zot ti trik lé bien. Anou, kréol, nou trap pa dedan, nou. Ouais, mé bon, bin, sa lé konmsa. Mé lé bien. Anfin, pétèt la li lé konmsa, pétèt banna laba an Inde lé pa tro konmsa, mé li lé konmsa. Mé lé bien. Lé bon, nou alé in ti kou, alor. Ouais. Lé bon, alor. Ok. The cumin. Cumin. Donk ladan, néna koriand é kumin ke lé antrin pilé. Donk mintnan, apré 1 èr d'tan, 2 èr d'tan, zot i konpran, zot, alor ? Kosa sa, mi lir dési. Lé pa difisil, ou pran bwat koriand, kumin. Voilà. Ah, ok, ok, alor, ok. Eh, François, di amoin, ou la trouv in nouvo zoué ? Oui, on diré lé pa mal, hein. I pèrmé, mèm si ou la fini in pé boir, mé ou lé fatigé, i bouz pa. I bouz pa. Anfin, li stabiliz. Li stabiliz. Ouais, parske, rogard, rogard mon zimaz, é mèm si mi bouz, ouais, bon, bin, lé zimaz i rès kan mèm aksèptab. Ah ouais. I fo kroir ke shé Kanal Austral, nou évolu, hein. Nous sommes à la pointe de la technologie, n'est-ce pas ? Nou vien fé lakizisyon de dé konmsa, é mintnan, lé klip, lé reportaz é tousa, bin, lé tourné avèk sèt aparèy-la. Voilà. Voilà, pa sèt-la, hein, sèt-la. Bin oui, bin atann, apré, ma pran le mien apré, la proshèn foi, shakinn son tour. Pa sèt-la, sèt-la. Donk, aou fé lésé zordi de sèt aparèy-la ? Voilà, oui, moin antrin éséyé, moin antrin fé le tès. Fé le tès. Voilà, nou fé le tès. Apré, nou va voir. Mé Niela la éséyé sèt aprémidi. Alor, koman ou trouv sèt aparèy-la, nout nouvèl kaméra tèt tournant ? Lé bien ? Non, lé bien. Ouais, ouais. Bin, moin, mi pans ke mi sa itiliz ali kan mi fé kèlk klip konmsa, mi itiliz ali pou fé in ti pé le travelling. Travelling, hein. Ouais, parske li lé bien. Ou pé kour partou, limaz i rès stab, voilà, si ou bouz in pé, ou lé déor, ou marsh in ti pé partou, ou kour, ou désann d'in pan, tousa, lé super. Ouais, voilà. Ouais. Ankor in foi, Kanal Austral, hein. Nou osi, nou inov tou lé zour. Nou lé a la point de la teknolozi. Ouais, lé gayar. Voilà, lé gayar, hein. Bon. Apré nou, François, nou rès avan tou dé gran zanfan. Exactement. Hein ? C'est le plaisir de la découverte. Voilà, hein. Et le plaisir de faire partager la découverte. Voilà, é konm nou di, nou, c'est pour ça d'ailleurs ke nou fé la kuizine, c'est pour partager avèk tout sak i rogard anou, sak nou, nou manz. Voilà. Hein, Niela i apèl amoin laba la, hein, mi arèt zoué, nou sava alé in ti kou. Oui. Bon, lé bien tousa, zot teknolozi, mé la, zot di sé la kuizine, hein. É la, èl i sa pil zinzanm. Zinzanm. Ginger. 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 Freshly got from garden. Yes. Vien sorti frèshman dan le zardin. Yes. Donk. And now I'm going to paste this for the taste development of the fish curry. Ok. Ok. Lé bon, apré sa pil sa, apré sa mèt sa dan son kari poison. Eh, la diférans par rapor a nou la. Ouais. Anou, nou mélanz tout le bann zépis ansanm, nou pil tout, non ? Oubien nou mix, oubien nou ékraz tout. Èl i fé inn par inn, èl. Ah ouais. Bin, li kraz inn, li mèt in ti pé pla, li kraz, rogard son ti pla, koman lé zoli. Ouais. Gard la. Fine kraz inn la, lot isi. Ou voi ? É la, li ékraz son zinzanm. Ouais, ouais. Bin. Mé o final, konm on di an bon latin, in fine, tout sa i ariv dan le poison mèm, non ? Tout à fait. Ah oui, dakor. I'll put some Maintenant, c'est son l'ail qu'on va rajouter avec. Garlic. Garlic. Yes. Into it. Un garlic, garlic, c'est l'ail. Ben, ma vi, hein. Ma vi, sé l'ail. Bon, là, tu as mélangé l'ail avec le gingembre. You mix garlic with With the ginger? Ginger, yes. Yes. I'll take half glass of Oil? Oil. Yes. For starting. D'accord. After finishing the frying, if I need more, I'll take it more for the spices. D'accord. Donc, tu vas faire mettre de l'huile dans la marmite et ensuite tu vas faire frire ton poisson et après tu vas mettre les épices. Mi anmèn laba pou èl. Ouais. Donk, èl i sa fé frir son poison. Oui. Ah, ah. When the oil is already heated and can see the fume, so I'll add the fish one by one. L'huile est chaude. Oil is very hot. É rogard kan la koulèr lé bon. Qu'est-ce qu'elle a dit ? Alor, amoin mi kri aou atèr laba, aou pou kozé, kozé, kozé. Ouais. É moin mi konpran pa ditou kosa pou rakonté. Ah bon ? Ben oui. D'accord. Mé fo rès la. Ah, she say. Ah. The color, it's okay. When? What? Excuse me. What you say? I said, when you're putting the fish into the bowl, yes, just because the oil is too much heated, yes, the sprinkle of the water from fish can come on your skin. So take care when you're frying the fish. D'accord, alors. Yes. Hein, hein. Bon. Ok. Lé di konmsa ke luil, pou évité ke sa kraz, donk dèk sa shanj de koulèr, èl tourn. Voilà. É ou la trouv in ot morso zinzanm pou pa zété. Konm li itiliz pa bonpé zinzanm, li itiliz rienk in ti bout zinzanm. Ouais. Konm nou, nou arash in pié zinzanm dan la kour, donk ou va nétoy lo bon morso zinzanm. Mé ou, la proshèn foi kan ou arash zinzanm, i fo pa ou arash lo pié, la fèy. Hein. Fo ou koup solman lo zinzanm dan la tèr, parske si ou pran lo fèy, ou arash, bin, lo zinzanm i pous pi. Ouais, mé néna in karo. Bin oui, mé mésyé Daniel sra pa kontan avèk ou, parske a shak foi li plant, ou arash. Bin, i plant pou arashé, non ? Non, ou plant pou pran sak ou la bezoin, apar ou arash pa lo pié, ou sava avèk. Bin non, mé kan ou trap desou, lé in pé konm si ou trap in bèf. Hein ? Li lé sur kat pat. Ou koup in morso la kuis é ou di, atann amoin, mi revien semèn proshèn, moin pran in ot morso. Ou kalkil bèf la, sa atann aou ? Non, mé aou mèm. Hein ? Hein ? Di amoin in pé. Mé konpar pa in bout zinzanm avèk in bèf. Non, mé sa, rienk dan zistoir, sa, banna i koup in ti morso la viann bèf, apré i revien la semèn proshèn pou koup in ot morso. Isi, kan ou arash in morso zinzanm la, ou arash lo pié avèk, é apré ou koup ant lo pié. Mé mésyé Daniel, si li voi aou la, li sra pa kontan avèk ou, hein ? Bon, OK, lé bon, proshèn foi, ma fé atansion. Bin oui. Ah la la. Konmsa, nora plis. Lé bon. Be careful when you are frying the fish, because once it's with the oil, it became very soft. Ah, OK. It might can get break. Fo pa ékrazé. Fo fé atansion parske luil lé tré sho é donk, du kou, lo poison... As you see, I have also broken some. Hein ? Please take care. Sa i san bon. Bin, Aline, la pankor kui la, hein, oui, mé la, solman, lodèr solman, lé... É la, la ke safran, i rouv lapéti. La, aparaman, pou dézinfèkté lo poison, li la di, hein. Pou dézinfèkté. Antiseptik pou lo poison. Antiseptik, voilà. OK. So we are done with the, like, frying of the fish. Now we'll have to put the onion into it. Dakor. I sa mèt dé zoignon dan la marmit mintnan. É apré, i va romèt lo poison. Ah. You eat only with small? I would love to eat right now, ah, but I have to wait. Ah, okay. Because after she adds the yogurt, yes, after she adds this, it will become even more. Ah, voilà. OK. Solman avèk sa, si li rajout lo yaourt dedan, li manz. Ah ouais ? Hein, li la pankor mèt lé zépis, pankor mèt rien. Non, mé la, déza, lo poison lé bien épisé. Lo poison avèk du sèl épi apré, du safran dedan, hein, lo kurkuma, hein, é frit konmsa, mé apèn frit, hein, apèn kui. Si i rajout in yaourt dedan, lé bon. Banna néna diféran fason de kuiziné. Yaourt avèk dé poison, té. Bin, sé zot kiltir, hein, zot i, ouais, zot i èm sa, lé konmsa. Bin, pétèt ke nou osi, nou pé aprésié, ki sé. Ah ouais, ouais. You use all the time yaourt? No, I love this kind of cuisine, yes. Ah, it's good for digestion. Yes, it is very easy to digest. Ah, okay. Unlike heavy meat and red meat, yes, fish prepared in this style is extremely easy to digest. Ah, okay. And it's got high protein. Yes. So it's good for your health. Yes. Very healthy, yes. Ah, ok, ok, ok. Li di konmsa ke lo yaourt lé tré bon pou la digestion. É ansuit, anfin, lé bon an zénéral pou bonpé de shoz, hein. To be strong. To be strong, yes. Pou devenir for. But technically, there are two types of oils. Ah. One is the oil which you put little bit, half a glass. Yes, sir. Li mèt solman in ti pé d'luil, hein, pa bonpé. Second is the oil which comes out of the fish. Ah, ok, ok. So two oils mix up, that brings the taste. Ah, ok, ok. Donk luil ke la mèt desi, dedan la, hein, lé vni solman zis o-desi du poison. É donk sé pou sa ke... Ma la gouté la, ou la vi, ma fé in trou. Ou la fé in trou, ou la gouté ? Bin, ma la gouté. Ah bon. Lé bon, hein, déza bien bon gou épis, hein. Ok, ok. I have finished the pasting of the onion. Onion? Ah, yes. Ah. You cried. You cried. I cried badly. Demann aèl poukosa èl la pilé, sé pou avoir plis de gou. Why you mix onion? I mix the onion to enhance the taste of the fish. Okay. So I'll fry the onion first, and then I'll fry the garlic and the ginger along with that. La, li di aou konmsa, li la pil lé zoignon pou mèt dan lo poison. Apré, li va mèt osi le zinzanm, ginger with garlic. Hein ? Yes. Voilà, le zinzanm avèk lay. Bon, anou isi, nou koup isi. Ouais, mé li la krazé, voilà. Voilà. Pétèt ke pou donn in ti pé plis de gou. Pétèt, ouais. Ok. You put in the Put in the same oil where I have fried the fishes. Yes. Ou anlèv lo marmit zandouy. Non, anlèv lo marmit zandouy a koté. Parske zandouy avèk lo poison a koté, bin non, lé dé i fé pa bon ménaz, hein. Fé pa bon ménaz, sa. Sé bon. Ah, dakor, ok, ok. Ok, you mix, you cook onion, ginger. Yes, I'll cook the onion first. Yeah. And I have to paste the mustard, white mustard, because here it's, mustard oil is not available. In Bengal, if we eat fish, we need to have a mustard oil. Ah, okay. So here I'll be using the normal white oil, and to enhance the taste, I'll be using paste of mustard. Dakor. Ok, alor, hein. É kosa ou fé avèk out, Moin, moin la ni oir bann zaspèrkui. Ou ni oir bann zaspèrkui. Moin la vi dé zaspèrkui dèrièr la. Non, non, mé laspèrkui zordi, sé in Indien. L'Indien, zaspèrkui. Yes. You, François, say, you stay here and after you eat. Okay. In Réunion Island, the name of a people same you is Aspèrkui. Yes. Aspèrkui. Your name is Aspèrkui. Aspèrkui. You are an Aspèrkui. Okay. Yes. It's a good name. Not bad. Aspèrkui. Repeat. Good job. Ah, it's a good job. Aspèrkui. To eat. Sé in bon travay, hein. Ah. Ok. Kosa ou fé laba ? In ti pé water pou mèt ladan. In ti pé water mèt dedan. To make the paste of the white mustard, I need some water. Dakor. Donk, nou la mi in ti pé dolo dan lé grèn de kaloupilé, la, hein ? Ah, sa sé moutard. Ah, dé grèn de moutard, excuse-moi, dé grèn de moutard, hein. Yes. White mustard. Moutard. Moutard. Comment tu dis, what's the name of moutarde ? We say it mustard, but this is white mustard. In French, I think so, blanc moutarde. Blanc moutarde. And in Bengali, we call it white, sada sorse. Sada sorse. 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 Ah ouais. In Indian name ? In Bengali. In Bengal. Yeah. Okay. For first use, ouais, she is expert. She's expert. Expert. For first use. Pou in promièr itilizasion, ou di ou lé in expert. I fo fé atansion o zié kan i pil konmsa avèk dolo, hein, konmsa. Be careful your head. Fo ke la moutard lé in ti pé pa likid, mé in ti pé pateu kan mèm. Ouais, ouais. Ékraz bien. I'm doing it like a born Creole. Tu vas devenir un bon créole, la première fois tu utilises le pilon. Ah oui. Along with the garlic and the ginger, I'll be adding the bay leaf. Hein ? Donc tu as rajouté le gingembre et le l'ail et ensuite les lauriers. Hein, les feuilles de laurier. Et pas beaucoup de laurier. Only two lauriers ? Yes. Only two. Yes. Ok, seulement deux feuilles de laurier, hein. 2 minutes, kind of. Dans 2 minutes, ça va être bon. In 2 minutes. Yeah. Ok. I'll come back in 2 minutes. Ah, ok, tu reviens dans 2 minutes. D'accord, ok. 2 minutes is done. It's already cooked. You can see the onion became goldenish. Ah, les 2 minutes sont finies. Maintenant. So I'll be adding Donc tu rajoutes the coriander and the coriandre, cumin, mélangé avec du cumin. Hein ? Mix coriandre with cumin. Yes. Ok, ok. You can do it one by one or you can mix it. It doesn't matter. Ok, ouais, ok. Tu peux mettre normalement comme ça, ou bien sinon tu peux écraser aussi pour mettre comme ça dedans, hein. Tu peux faire des deux façons. The fire is not strong. Yeah, yeah. Le feu n'est pas très fort, hein? I'll add the cinnamon, clove and cardamom with, exactly, with coriandre, graines de coriandre. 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 Ok. Voilà. It's very spicy. C'est très épicé. Yes, lot of spices. We make it for special occasions like marriages and, like, sacred ceremony. Ah ouais, mais très épicé, hein? Très épicé, mais pas gras. Pas trop. Pas trop. I bingn pa dan luil. I bingn pa tro dan luil, hein. Konm lo kréol i èm in pé d'luil la, i bingn pa tro, hein. In pé. In pé, in pé bonpé. Non, mé ou la vi le mélanz d'épis ke nana, na pa. White mustard. White mustard? Moutarde. Yes. Moutarde. Moutarde blanche. Ok, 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 ouais, ouais. White mustard with this. Eux, ils appellent ça white mustard, les moutardes là-bas. Because in Calcutta we use, in Bengal we use mustard oil, which is not available here. Yeah. To add the taste of the mustard, I am adding this. If you are having a mustard oil, you don't need to add this paste. D'accord, alors, ok. Parce que là-bas, dans son pays, Bangladesh, Bangladesh, Bengale. Bengal. Bengal. En Bengale, là-bas, on utilise beaucoup les graines de moutarde comme ça dans la cuisine. Voilà, hein. Et dans toute la cuisine indienne, comme ça, c'est les épices qui prédominent, comme ça. C'est les épices qui fait que le plat lé relevé comme ça, et qu'il arrive à manger ça. Parce que banna, s'il mange pas épicé, ben, il va pas manger. C'est pour ça qu'on a beaucoup de yaourt dans les plats, parce que le yaourt est très bon pour la digestion. Now I'll be adding curd. Plain curd. Plain curd, which is not sweetened. Hein? Yaourt, donc il rajoute dedans, comme ça. One of it. Only one? Ah, yes. Yes? Yeah. Non, seulement un seul, un seul yaourt, hein? D'accord. Un seul yaourt pour quoi? Un poisson à peu près? Pour à peu près un poisson, à peu près, pour à peu près un petit peu moins, 1 kilo de poisson. Hein? Some water? Yes. Un peu d'eau aussi dedans, que va être rajoutée dans un instant. Donc, c'est ce que ma la di tout à l'heure, hein, li pans ke zot yaourt i ranplas nout tomat. Voilà, c'est pour ça qu'elle a dit qu'elle met pas de tomate dedans et qu'elle rajoute justement du yaourt. Yaourt. Voilà. When I was in school, yes, from school we have made some program which was telecasted in the TV. Ah ouais. Quand elle était à l'école, elle a fait aussi une petite émission pour la télé. Quand elle était à l'école, ouais. You put salt? Yeah, now I'm adding salt. I'll be adding salt. Beaucoup de sel, quand même. Eh, néna bonpé de sèl la. Be careful, because salt, if no, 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 it's very, very hard. Hard? Yes, it's hard. Yes, it's very, very salt. Is it? Yes. Okay. Sé salé la, parske li métriz pa de sèl konm La Rényon la. Non, mais peut-être que parce que son poisson n'était pas du tout salé, il était pas... Si, il a rajouté un petit peu de sel dans le poisson, hein, parce qu'il a rajouté. Fine mèt, ouais, ouais. Mais bon, lé pa grav, nou va pardonn ali, parske sé pa le sèl de son péi, donk du kou. Non, mais comme c'est au yaourt, peut-être. Ouais, peut-être aussi, peut-être. Peut-être nous serons agréablement surpris, hein. I'll be adding one by one. You put fish in your, yes, it's done. It's done. It's preparation, hein? Over. Yeah, okay. Preparation. Preparation. I'll be adding one by one fish. So yes. It's broken. Delicately? Yes, it's delicate. Délicatement posé à l'intérieur de la marmite. What is the name of this dish? This is macher kalia. Ah, le nom de ce plat, c'est, is? Kalia. Mach, mach means fish. It's kalia. Mi gingn pa koz indien, moin. Kalia? Kalia. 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 Ok. Doum, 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 doum. 5 minutes après. Donc, on va attendre 5 minutes avant que c'est bon, hein. We wait just for 5 minutes. Yes. 5 minutes is okay. Yeah. Are you sure? Ok. Elle est sûre, vraiment sûre que dans 5 minutes, c'est bon, on mange. Ok. D'accord? Ok. Bon, ben, si li la di, li doi alé konmsa, hein. Ben oui. Bon, ben, on va mettre couvert. 5 minutes. Ben oui, hein. On va mettre couvert. What do you do for 5 minutes? We will chat, we will pull everyone's leg, whoever around, and we'll do fun. Yeah. And yeah, it's a holiday after all. Oh, holiday. En vacances, hein ? Yes, yes, yes. Alor, nou lé la, la fini, pas a tab mintnan. Oui, la fini. Hein ? Alor, le rougay zandouy de mésyé André. Non, de mésyé Létron. Hein, mésyé Létron ? Ouais, ouais, André Béton. Bon, alé, dakor. André Béton. I fé mal la boush. André, voilà. La lang i may. André Béton. Lé dir, hein ? Ouais. Donk, le rougay zandouy de André Béton, lé pré. Le, koman i apèl sa ? Son poison goulou. What's the name of your dish? Macher kalia. Fish kalia. Alé, ok, ok. Fish kalia. Sé la. Poison kalia. Fish kalia. Kalia. Fish kalia. Exactly. Ok. Exactly. Sé vréman sa. Fish kalia. Fish kalia. Ok, ok. It's good, hein ? San bon, an tou ka. Beautiful color. Ouais. I don't know, it's very, very, non, non, lé bon. Moin la gouté, lé inpékab. It's good. Ah, moin la gouté, lé inpékab. Ah. Bon, bin, si lé inpékab, pran zasièt, mèt de ri dedan, alon manzé, non ? Voilà. Ok. É Aline. Ok, good. La fin, non ? Oui, la. Aline la pa manzé de la journé, fo manzé. Ah bin oui. Aline, èl i travay tout la journé, i manz pi. Bin la, avèk se poison kuiziné a l'indièn, oui. É sa, kuiziné a la Plaine des Cafres. Bin oui. A la mod de Plaine des Cafres. Kuiziné isi a la mod de la Plaine des Cafres. A la mod de la Plaine des Cafres, hein ? Ouais, ouais, ouais. A la mod péi. A la mod péi. Ok. La mod La Rényon. La mod La Rényon. On y va, alors ? Alon manzé. Bon, on appelle tout le monde, hein ? Everybody got to eat. Yes, bon appétit. Bon appétit. Hey, bon appétit is a word of a word. Every people in the world says that. Bon appétit. Exactly. Exactly. Ok. Tout lé jan dan le mond antié i di bon appétit. Voilà. Li néna fé pou dir, Nouman. Nouman, what do you say? Oh, sorry. Yes. I've started eating. Can't stop. You are very, very hungry. Very hungry. Oh, okay, okay. It's very, very late. It's because Sé parske sé trè tar, sé pou sa k'li la fin. Ah. Épi dopi le tan k'li èspèr kui. Li èspèr kui. Non, one by one. Ah, ok, ok. Alor, koman i fé piman noir, bon ? Ou la gout piman noir, François ? Moin la pa gouté. Akoz ou la gout piman noir ? Lé for ? Ma gout noir. Pa for ? Ditou. Non, lé pa for. Ah, ou sa lé noir, mé koman sa la, ou devien rouz, hein ? Lé for ? Non, lé pa mal, lé pa trè for. Ah, lé pa trè for. Non, lé pa trè for. Sé in piman pli vézétal ke, anfin, koi, in ti pé for, mé kan mèm. Oui, in ti gou de piman, mé lé pa, Ouais. François, I know people like chilies, black chilies. You like black chilies? Oh, I love this chili. Ah. It's nice and spicy. No, it's not spicy. It is. Yes. It's good. It adds to the flavor. Ah, okay, okay, okay. Okay, thank you for your visit in Deux Rives, Réunion Island. Oh, same here. Oh, same here. Thank you very much. Okay, merci. Okay. Thank you, thank you very much. And thank you, thank you very much for cooking this fish for you. For we. Thank you. Ah. I'm happy to actually have you today here. Yes. And it was awesome. Ah, okay. It is a lifetime memory. Okay, okay, okay. Thank you very much. And you come back next time, yeah? Sure. Okay. Why not? There's no reason for not coming back. Ah, merci bien aussi. Pou le pti, poukoi nou di le pti nou, le bon rougay zandouy. Oui, ben, ékout, i sort la Plaine des Cafres, moin la desann avèk, i fo pa zamé marsh lé min vid. Ouais. Ariv bra balan, sé pa toutafé mon janr, donk moin la pa ariv bra balan, moin la amenn in afèr. Amenn in zandouy. In zandouy. Ou la pa trouvé lot zafèr pou amené ke zandouy ? Ouais, mé noré pi amenn in koi, in volay péi, in afèr konmsa, mé néna tout isi déza. Mé an tou ka, mèrsi bien pou le zandouy, parske sa fé anou plézir zordi de mixé lé zandouy with fish. Voilà, ouais. Mix with andouy and fish. Andouy and fish. Fish. Ah, it's good. Very, very good. An tou ka, mèrsi bokou tout le moun. É mi sava in ti kou oir Aline. Aline Muret. Oui. Ou, Aline, di amoin, koman té lé ? C'était super. Merci Kanal Austral, toujours un plaisir, la télé culturelle. Et aujourd'hui, on a découvert la cuisine indienne mariée avec la cuisine créole. C'est un bon mélange, hein ? C'est un bon mélange. C'est notre vivre ensemble, ça, notre savoir-vivre ensemble. Et aujourd'hui, c'était l'Inde qui était à l'honneur avec nos artistes qui étaient invités sur Kanal Austral. Et mi remèrsi osi André Béton. ke la fé dékouvèr anou lé zékspozision shé li laba, à la Plaine des Cafres. À l'APK. Qui aujourd'hui est devenue une résidence d'artistes. Voilà, une résidence d'artistes là-bas, hein. Ok, alors. Mais merci, Aline. Bye bye. Nou retrouv, nou retrouv la prochaine fois. Nou retrouv. Hein ? Hein ? Ah, té bon ? Nou di mèrsi. Ah oui, excellent. Té présé, té fini ? Monsieur Henri, André. André. Monsieur André Béton. Excellent, rien à dire. Li la bien fé désann avèk son zandouy, hein. Et puis, ben, ou la oubli lo non, banna. Mi koné pa zot non. Swastika é Nouman. Swastika é Nouman. É Nouman. Donc, é Nouman, ben, poisson, excellent. Mi sa refé, hein. Ou sa refé ? Ah, mi èspèr ke zot la bien suiv la resèt, mé an tou ka, chapeau, excellent. Mé bon, alor. Ah. François, nou retrouv alor, hein ? Allez, eh, la prochaine fois, ou trouv in ti zoué konm ou la fé la, hein ? Mi ramèn dot. Mont domoun, nou va osi gingné. D'accord. Hein, lé bon ? Allez, ok, alors, ok. À bientôt. On se retrouve la prochaine fois. Bye bye. See you later. See you later. Hein, ok. On Kanal Austral. Next time in Réunion Island, or perhaps next time in India. Ok ? Yeah. Bye bye. Nou retrouv la prochaine fois. Allez. Au revoir. Goodbye. Bye bye. Goodbye. Bye bye. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.